Sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa kafatil anbiya wal mursalin wa syuhada'i wa salihin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ila malaikatillahi muqarrabin wa ila ruhi sadatina Abi Bakari wa Umar wa Utsmana wa Ali wa ila baqiyatil asyaratil mubasysyarati bil jannah wa ila sairi sahabatil qarabatin Nabi sallallahu alaihi wasallam kullihim ajma'in. Wa ila arwahi arba'atil a'immatil mujtahidin wa muqallidin fid din. Ila arwahina wa alatilillah. Min masyariqil ardi magharibiha barriha bahriha aina ma kanu kana kana fi mika rabbana alamin. Wa ila ruhi al-alim al-alamah Syekh Hujjatul Islam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali wa ila ruhi Syekh Al-Jami' baina zahir wal batin Al-Arif Billah Syekh Abdul Samad Al-Qalandani wa ila ruhi Syekh Ali bin Abdurrahman Al-Qalandani rahimahumullah ta'ala wa askanahum ala jannatihi wa nafa'ana bi ulumihim wa barakatihim fid daraini ya rabbal alamin. Wa asbaghallahu alaihim faidha ihsanihi wa ridwanihi. Ila arwahi abaina, ummahatina, wa li ajdadina, wa li masyayikhina, wa syuyukhina, wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya marratan wahidatan sallallahu alaihi asyara marratan, wa man shalla alayya asyara marratan sallallahu alaihi mi'ata marratin. Wa man shalla alayya mi'ata marratin sallallahu alaihi alfa marratin, wa man shalla ala alfi marratin haramallahu jasadahu, wa man shalla alayya alfa marratin haramallahu jasadahu ala nari, wa sabatahu bil qauli sabit fil hayati dunya wa fil akhirah indal mas'alati wa dakhalahul jannah, wa ja'alahu salatuhu ala nuri yaumal qiyamati ala sirati maisarah khamsa mi'ati amin, wa atahu Allahu bi kulli salatin sallaha kasran fil jannah. Kul zalika, qilla zalika au katura." Jadi dilikot bak lumboi 84 di luwa tentang fadilah bismillah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza qumtum." Nyang bak hadis lumboi 84. Di luwa, di likot. Ha, di luwa garéh. "Idza qumtum faqulu bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Fa innan nasa idza iktabukum yam'anuhumul malaikah an dzalika." Tanyoe beu ti upa-upa teuh gob. Ha. Tasya gob, oleh tanyoe pih hana mangat. Ha, yak peugah-peugah keu tanyoe meulikot, diupat lé ureueng, teuh hana mangat ju. Kiban cara teuma bèk lé diupat. Hai meunoe, Keu ureuëng taneuk tham ureuëng mupat, pai teutham teuma babah na maséng-maséng keuh. Ha, tapi na cara keu bék iupat. Meunyo ka geuteurimong lé Allah Taala nyang geutanyoe lakée bak Allah, tanyoe peugét, benteng diri, nyan gob hana desya, tanyoe pih hana ipeugah. Hana tanyoe dalam fitnah. Ha, ngon aman. Na cara. Peue cara? Neupeugah lé Rasulullah dalam saboh hadis teuntang fadilah bismillah. Hai na nyoe teuntée saja na ureuëng tanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, pakri lé that jai ureuëng peugah-peugah keu gob?" Padahai ka beutôi bak taduek nyan, hana tapakat peugah sapeue, tiba-tiba ka ipeugah. Ka ifitnah, ka meunoe, ka meudeh. Dai tapeubuet hana, hai otomatis watée tanyoe ipeugah-peugah lé ureuëng, tanyoe ipeugah, peue nan ni, dipeugah meulikot lé ureuëng, hana man nyoe. Ha, teuntang meuri keudeh, na beutôi ka lagée nyoe, ka lagée jih. Na cara, kiban cara, nyoe meuteun lagée nyoe teungoh taduek-duek. Ha, teungoh taduek-duek lé geutanyoe bak saboh teumpat, bak saboh majlis. Até ka tabeudôh taneuk woe, ataupun tanyoe ka taneuk lakée, ka talakée idin. Neupeugah lé Rasulullah ngat bék upat, apabila hendaklah berdiri kamu, yakni daripada majlis, maka kata olehmu, "Bismillahirrahmanirrahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam." Nyan sagai baca. Ha? Ha, geumah tarumpok baca sagai. Adak paneuk pih han meurumpok deh. Ha. Sabab nyan tika taneuk woe nyan that le peue tinggai, tinggai plueng bakong, tinggai api, ha? Tinggai nyoe, tinggai jih, tinggai dompet. Tinggai tarumpok baca ada nyan. Dan nyoe kan paneuk. Tapi baca tan. Hai buah jeuet teuma nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nyan takheun teuh taneuk jak. Watée ka tanyoe ka taneuk teubiet, tanyoe ka taneuk minah bak saboh teumpat, meunyoe beu-o teudi upat-upat lé ureuëng baca nyan. Maka kiban cara man tatham. Ngat bék diupat kon lé tanyoe tham. Tanyoe biasa takheun kan? Ilong ku awoe bék neuupat-upat lôn beuh. Ha. Nyoe pai hana paih inoe neupeugah bék na peugah meulikot-meulikot. Ha. Turhuk, turhuk, taku-taku watée teungoh tajieb ie. Tapeugah. Ha, ék tatham tanyoe nyan. Maka tayue tham bak Allah. Kiban cara tayue tham bak Allah, baca nyoe. Nyoe lagée nyoe neupeugah lé Rasulullah. Hai teuka tajak beuet dumpeue na, bék-bék upat lé ureuëng na cara. Padahai niat tanyoe kan jeuet deh. Mah hana tabeuet, hana tateupeue. Hana tajak. Ha, bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nyan meunyoe ka takheun nyan, óh watée tanyoe tabeurangkat, nyan han ipeugah tanyoe lé ureuëng nyang na bak majlis nyang takeubah lé tanyoe. Ha, meuteun teukeudi nyoe bak teumpat beuet nyoe, ataupun tajak bak khanduri, leupah tawoe tanyoe, ha, ka hana tateupeue pih ipeugah lé ureuëng tu. Ha, pane na beutôi mandum man. Teuma bék ipeugah-peugah. Sabab ipeugah tanyoe susah. Ureuëng nyan meunasai. Kiban cara ngat bék ipeugah lé, ka tabaca nyan sigoe treuk. Yamna'uhu malaikah. Akan geuteugah. Idza iktabukum, idza iktabukum yamna'uhum malaikah. Apabila diupat kamu oleh mereka itu anggota majlis, yamna'uhumul malaikah an dzalika, niscaya geucuet babah lé Allah, lé malaikat. Ha, nyan han ipeugah lé ureuëng. Jadi, óh watée ineuk peugah, kana na seulaweuet, na bismillah, na seulaweuet, tuwoe keu geutanyoe. Teuma keu tatéh ka? Tatéh ju lé. Ha, bék meusigoe tawoe. Kubah ngon sidroe. Teuh meunoe tajak dua teuh. Ha, nyoe ka bék ilée kawoe kah beuh. Nyoe kubaca nyoe, bék ilée kawoe kah, kadu ilée ka ngieng ék peugah ku. Meunyoe hana ipeugah, berarti ka idong doa. Ha, ka idong. Dan saboh treuk, wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza jalastum majlisan faqulu bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Fa inna man fa'ala dzalika wakalallahu malakan yamna'uhum minal ghibah hatta la yaghtabukum." Ban trok teuh. Tabaca nyan teuh trok. Ha, mam teuh keudeh ban trok ka hana teupeue tanyoe ureueng meusa-sa. Sa ipeugah geutanyoe sabab jiôh tadu. Ha, ataupun tanyoe meunoe bèk roh taupat gob. Tanyoe biasa nyoe tanyoe bèk diupat gob. Tapi meunyoe upat gob, insya Allah. Ha. Meunyoe teukeudi na paih surah, paih judul, paih ngon, paih untuk peugah. Nyan tapeugah tameusa-sa. Tanyoe pih bèk roh tameuupat lé. Kiban cara bèk tameuupat. Bèk roh tanyoe. Ban trok baca nyan cit atas thot. Jadi ban trok tanyoe bak saboh teumpat, nyan na ureueng ineuk pakat meuupat, han roh pakat geutanyoe. Meuteue babah hi. Ha, oleh nyan tanyoe pih meutheun babah droe keudroe teuh. Tapi syarat, ijih teuh tabaca sesuatu nyang gèt lagèe nyoe, leubeh-leubeh tabaca bismillah, tabaca seulaweuet, syarat jih beuna ie seumayang bèk gadoh-gadoh. Sabab nyang hana ie seumayang nyan lagèe taplè ie lam raga. Hai dong, hana peuleukat. Ha, han beureukat ata nyan bak geutanyoe. Ban trok teuh tabaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam." Mam nyang tapeugèt nyan, meunyoe na takheun nyan kiban mam balasan keu geutanyoe. "Fa inna man fa'ala dzalika." Beurangkasoe mantong nyang tem baca bismillahirrahmanirrahim. Oleh sambung dengan seulaweuet wa sallallahu, dengan bunyi seulaweuet wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ka tatem baca nyan. Wakkalallahu malakan. Nyan sampéng tanyoe langsung na malaikat. Malaikat khusus. Malaikat hina. Malaikat Ratib Atid na. Ha, hai lagèe tanyoe peugah man na goe tameuupat, ma malaikat na geujak, hana lé sampéng geuh. Na, peubuet keu malaikat nyang na sampéng, geutuléh pajan tameuupat. Ha, kon malaikat nyan. Wakkalallahu malakan. Watèe ka tabaca nyan, begitu taduek tanyoe tabaca ju ata nyan, nyan langsung na malaikat di sampéng. Na malaikat sidroe di sampéng tanyoe, peue tugaih keu malaikat nyan? Yamna'uhum minal ghibah, yang meunegah ianya malaikat akan mereka itu. Teuh mereka itu, mereka itu nyang reuncana jiupat tanyoe. Keunan tanyoe kan? Hai na ju pakon man, na ju. Ha, ban trok jamé nyang meuri beu-o teuh kadang cukéh, hai. Ha, ban trok gob. Ha, titek duek bupah bak pintoe rot, beudeuh ta-eu ngak paih taupat. Ha, nyoe bèk roh lé meunan. Sabab gadôh keubaikan teuh mandum, ha. Ureueng meuupat gadôh keubaikan, tapike ka leubeh padahai meunan that. Ha, meunegah ianya malaikat akan mereka itu untuk diupat tanyoe. Dan geuteugah lé malaikat cit, tanyoe han roh taupat ureueng lah. Hatta la yaghtabakum, sehingga mereka tidak mengupat akan kamu. Ya. Dan tersebut pada khabar dalam saboh hadis, tiada daripada seseorang yang maksud akan rumahnya, yang masuk akan rumahnya, melainkan mengikuti akan dia oleh syaitan. Ha, nyang meujin, terkenal wewen-wewen kah? Ha, nyang seutôt jin tu. Ha. Jadi ngon bèk seutôt-seutôt lé peugi. Ha, bunoe keu bèk diupat. Ha, nyoe bèk seutôt jin mah. Sabab di seutôt jin nyan trok rumoh ka beurigan deh. Ha, sapeue ureueng hampah nyang tanyoe. Ha, tanyoe tapeugah nyang beuna aju. Padahai kon teungoh meutangon teuh keujih gob jai hai peureumeun. Ha, ban trok na tapeugah aju pulan pulen, ju keudroe mi peureumeun dan. Pakon, kon ureueng peugah jin, peue tadeungoe. Apabila masuk ke rumahnya dan berkata ia, "Bismillahirrahmanirrahim." Berkata syaitannya, "Tiada jalan bagiku masuk pada rumahnya." Ha, ban trok ban tabuka pintoe kan? Bismillahirrahmanirrahim. Nyai jih ék nan ceue. Bokai kah kapreh jinoe teuh kujak teuh kajak lom. Ha, nyai lôn keuneuk tamong dalam. Bèk tapeutamong jih jih u dalam. Meunyoe tapeutamong jih u dalam, le that masalah. Padahai amalan-amalan kecil bacaan jih bèk ôk. Tapi tuwoe teuh sabe kah? Hai, hanjeuet bismillah. Tapi jareueng that tanyoe tapajoh bu jareueng. Sabe-sabe tanyoe bismillahi fi awalihi wa akhirihi. Ha, nyan tanyoe bismillah bagian bismillah khatam samadiyah sabe. Ha, teuleuh tapajoh, ka lheueh tajieb, ka troe, baru uku gohlom bismillah. Ha, tabaca bismillah tanyoe sigoe ngon alhamdulillah gob. Göt lom. Ha, meunyoe ka biasa lagèe nyan göt, neupeugah bak awak nyoe neuyue kheun. Ha, ilôn ka tuha, ku ka kukheun ata nyan. Ha. Nyang keu dari muda-muda teuka takheun, neupeugah bak ureueng nyoe. Ha, putra-putra faedah ilôn seulama lôn kheun-kheun nyan. Nyan tanyoe tamong dalam rumoh, ha, oh até ka na, até na masalah, nyan, meusé teukeudi jin, jin nyang ipreh tanyoe. Kon jin tanyoe, jin ipuwoe lé awak nyoe. Hai, sabab kon sidroe di rumoh. Na aneuk miet, na lakoe ateueh, ha, na meulintèe, ya. Tatôp pintoe tanyoe, buka jeundela jih. Ha, jin awak nyan puwoe. Watèe tanyoe tabaca bismillah, jin nyang iseutôt tanyoe ka idong bak pintoe. Man jin nyang iseutôt awak nyoe ka na u dalam. Ha, nyan kiban cara. Até ka tabaca bismillah, nyan jin nyang ka na i dalam nyan, nyai jih hana hai meurusan ngon geutanyoe. Man ngon awak jih paki, ya. Untuk tapeuseulamat awak nyan pun teubiet lom. Nyan geupeugah cara tulak jih geuyue teurimong jamé. Ha, jadi nyan jin-jin nyan jih peunyakét. Maksud nyan syaitan nyan peunyakét. Oh watèe na trok jamé u rumoh geutanyoe, beurangkasoe peusyara droe teusyara gob. Ha, tapi jak meujamé bak geutanyoe. Putra nyang na mudah tajok, nyan sira geuteubiet ureueng nyan teuka geulakèe idin, nyan taeut-taeut nyan iseutôt jamé nyan. Ha. Hana payah peubreueh padé. Ha, nyan sira geuteubiet jamé nyan tacok breueh padé boh ka. Beujiôh ju keudeh seutôt ju nyan. Sang-sang geutanyoe. Ha, nyan hana payah. Ha, nyan ka lheueh neupeubuet lé Rasulullah jameun untuk geuuse jih bukon peunyakét-peunyakét nyang na dalam rumoh masyarakat. Sabab jamé nyang trok u rumoh nyan, nyang keu nyan ureueng mè rahmat. Ureueng mè rahmat, ureueng mè malaikat. Watèe jamé nyan ka geuwoe, malaikat tinggai bak geutanyoe. Meunan jih. Malaikat rahmat, malaikat nyang seutôt jamé nyan. Watèe jamé geunawoe, igée na malaikat laén lom. Malaikat nyang na, nyang seutôt gobnyan bunoe, tinggai malaikat nyan i rumoh tanyoe. Seulama malaikat nyan hana meuganggu ngon asoe rumoh, gobnyan sabe nan geuduek. Geulakèe rahmat, geulakèe amphon keu ureueng po rumoh, beureukat udép. Ha, jaga teuda, bukon teuingat geutanyoe untuk ibadat. Tapi meunyo até trok jamé, "Assalamualaikum," taseuôh na ureueng i rumoh, nyan masalah. Entah ku sabe teuingat ku keunan. Teuka minta-minta sumbangan jameun nyan mandum kutanda rumoh jihnyan. Ha, nyan ubena rumoh jihnyan nyan sabab hana gampông nyang hana lôn treun. Kon jak minta, jak minta-minta breueh baroesa, teuh awai. Ha, teuh mantong i Mudi nyan, teuh glah-glah peuet i Mudi, glah peuet lé glah limong. Ha, tinggai jamé-jamé nyang dari Mudi nyan, tinggai rumoh lôn di lôn teungoh. Ha, teuh uroe minta sumbangan, rata binéh ateueng gob na, empang sapo-sapo. Ha, that weueh aju, hana dong peugah pih. Ha, silak, silak pha luweue. Kok hék. Ha, pat nyang na ureueng ceumeulihe, "Assalamualaikum." Ka geupeugah lé ureueng po lumpoh, geupeugah lé nyang jamé, ya. Ha, hai hana geuturi, ti tanyoe keunan turi gobnyan. Ha, gobnyan hana geuturi. Titrok teutajak rumoh, "Assalamualaikum." Phon na ureueng seuôt. Lheueh ipike lheueh urat, lheueh urat boh meunawah. Ha, "Waalaikumsalam." Ka iteubiet aneuk miet ingat nampang sajan teuh. Mak, ureueng mita seudeukah. Tamong lôn manyang dari teubiet keulai. Hai Teungku, geupeugah mak lôn hana ureueng rumoh. Nyan meunyoe meunan-meunan hana that jan keu malaikat geuajak. Hai meujanjat, hai ladôm ureueng, Phon watée nyan hana taturi meuseu ureuëng, teuma até ka dudoe-dudoe kan ka kuturi. Até kupeugah ata nyoe lam kawan ramé kan, munyum geuh gobnyan. Alah, hai bian bék lé neupeugah ata tasot, kulakée meuáh. Até nyan, arti jih lé geutanyoe meunoe, sukar. Ha, sukar untuk bisa memahami kebaikan nyang geubri lé Allah. Ha, nyan keuh jeuet, ureuëng awai-awai nyan cit geukeubah, ha. Ureuëng nyang beureukat-beureukat udeb, nyan begitu lheueh keumeukoh lagée lawét nyoe musém keumeukoh, nyan geukeubah laju padé, sampai ngon hai meunurot padé tinggai ateueh geupuwoe rumoh, nyan geukeubah laju lhée boh umpang. Nyan geubi mat-mat. Nyan beudeuk geuh han geucok. Nyan padé nyan ideh i blang kon ka geupuwoe, ka geuniet keu ureuëng mita seudeukah. Geupeuduek jih bak pintoe, geupeugah bak ureuëng, "Nyoe na lôn hana lôn, meunyoe na lôn kuboh keudroe, meunyoe hana lôn neuboh. Meunyoe trok ureuëng mita seudeukah nyang bék putôh." Peue ka geuboh siteungoh aré, tikhan aré, saboh pingan kontho, meunurot padé geuh. Ha, nyan geukeubah ju untuk lhée boh umpang, beuitheun lhée buleuen. Geutanyoe pane na teuma lom. Ideh até-até nyang tatimang padé. Nyoe lawét nyoe pane na meurupo padé u rumoh lom. Até-até nyang ju ideh padé. Hana sapeue na lé. Ha, di donya ka akhé lagée meunoe, keujahatan ka meutamah-tamah dalam keuhidupan geutanyoe, nyan adak keubaikan juga kureueng. Ipeugah lé syaitan, "Hana jalan bagi droe ku." Pada makanan ini, dan apabila didahulukan kepadanya minuman, tabaca bismillah, ipeugah hana lé ié balok. Ha, hana jatah droe ku lé. Tatamong u rumoh, hana jadeh tamong. Tapajoh makanan, hana jadeh na keu jih. Tajieb ié hana. Dan apabila berbaring, ka tabeudôh tanyoe tajak éh. Ha? Nyang seutôt teumpat éh teuh. Ha, na tabaca bismillah, até ka tatamong, ka taéh, ka tapeurubah rueng, bismillahirrahmanirrahim. Ha, apabila berbaring di atas lambungnya, berkata bismillahirrahmanirrahim, ikheun lé syaitan, "Kabeh droe ku payah kuayuh meulasah. Ha, tiada tempat berbaring bagiku." Maka apabila meninggalkan ia akan mengucap bismillahirrahmanirrahim pada ketika masuk rumah, maka masuk syaitan sertanya, dan apabila meninggalkan akan dia tatkala makan, maka makan ia besertanya. Meninggalkan di saat minum, meninggalkan membaca bismillah, maka ijieb ia. Imumat bak glah. Watée tajieb, kon ié teuh tajieb, jin. Ha, ka jih akai-akai teuh meujin. Ha, ka ipeugah meunyoe teukeudi na, ka keuh hana jatah jih meunyoe na tabaca. Meunyoe hana, ka keuh jih juga na makanan. Dan demikian lagi tatkala hendak menyebut, ha, tatkala hendak jimak akan ahlinya. Ha, tanyoe taneuk meuduek-duek, taneuk peubuet peue nyang geuyue dalam agama nyang geuridha lé Allah. Di saat jimak dengan ahlinya, tabaca paleng kureueng bismillahirrahmanirrahim. Tiada menyebut, meunyoe teukeudi na taseubut bismillah, insya Allah jroh geujok lé Allah. Dan jika tiada menyebut nama Allah sertanya, maka ikut sertalah syaitan itu untuk menjimak ahlinya. Ha. Geutanyoe na ureuëng padahai kok hi jin. Akai, akai jin. Ha, hana toe keubaikan. Akai syaitan bèk takheun jin, beungèh jin teuh. Ha, sabab nyan na peue kheun adak jin nyang brôk akai nan syaitan cit. Ureuëng brôk akai syaitan cit. Syaitan pada nama. Karena neupeugah lé Allah Taala, na dalil firman Allah Taala dalam Al-Quran bagi syaitan itu, "Wa syarakahum fil amwali wal aulad." Sekutukan olehmu akan mereka itu, yakni mereka yang tiada menyebut nama Allah. Ipeugah kana meusumpah jin lam surah Al-Baqarah. Ya Allah, dan bak surah-surah nyang laén, "Ya Allah, lôn meusumpah deungon nama Droe, bina cucoe Nabi Adam nyoe ku daya mandum." Peugah lé Allah Taala, "Jeuet ka daya nyang ék-ék." Ha, nyang han ék, nyang ék ka jaga, nyang ék ka daya ka cok ju kah. Ha, geupeurintah lé Allah Taala. Tapi ka ingat, bèk mandum. Kon mandum ata kah, kan? Nyang toh, ya Allah Taala, nyang lôn cok keu lôn. Syarikatkan olehmu pada harta mereka itu, pada anak mereka itu, bagi mereka yang lupa membaca bismillah. Nyan label. Ha? Label izin Allah, sertifikat meunyoe uroe nyoe. Ha, surat idin. Surat idin adalah bak makanan, bak minuman, dan bak peue-peue laén, bak tapakè bajèe dan lain sebagainya. Bacalah, ikut sertakan bismillah. Artinya, syarikatkan olehmu, wahai syaitan, mereka yang tiada menyebut nama Allah. pada hartanya, pada makanannya, pada minumannya, pada anaknya, maka jadilah kanak-kanak itu cedera akalnya. Mam nyang kaya, mi aneuk tanyoe kai meusyarikat lé syaitan bagi cedera akai. Cedera akai kiban cedera akai, hai turi keubeuna. Ha, nyan teutangieng lawét nyoe sang jih mandum. Peue nyang tapeugah hana ipeudeh. I aneuk miet hana ibaca jih bismillah, kadang até ipajoh hana iteu'oh. Kan tapeuab bu lé tanyoe, nyan ma i tukang kheun. Bismillahirrahmanirrahim. Tapeujé ié bismillahirrahmanirrahim. Meunyoe hana, iji teutap ipajoh. Tiji makanan ni cit. Ah, watée ka rayeuk, hai tangieng kan ureuëng até geupeuéh hana miet, meunyoe ureuëng muphom-muphom, meunyoe ma na, meunyoe ma na beuet. Ha, ma meunyoe teukeudi hana ma hana beuet nyan hom, pakriban nyang jeuet aju. Maséng-maséng, hai rumpok ureuëng. Lé ureuëng nyang memang muphom-muphom até geucok hana miet geupeuéh lam ayôn, paleng kureueng geukheun bismillahirrahmanirrahim, baru geupeuéh. Nyang pat na geubeuet. Ha. Na geubaca. Teuma tanyoe hana tabaca, teutabeugoe saboh, meuhan teuka beudah. Pakon? Hana, hana meujen ni. Meusyaitan. Nyang kiban cara ngat ibeudôh? Maté pikeran geupeugah. Maté pikeran pada kebaikan. Nyan cara untuk peuteukeujot nyang keu ngon ié. Ataupun cok bensin teut ran. Ha, tiga ngon pijit ju luwa. Kata Ja'far bin Muhammad rahimahullah taala, duduk syaitan atas zakar laki-laki. Kok brok akai. Maka apabila tiada ia berkata bismillahirrahmanirrahim tatkala menjima akan istrinya, jimalah syaitan itu sertanya dan keluar maninya seperti laki-laki itu. Ha, ka roh jih jih, teuintai intuh na roh jih. Ha, tiduek peulamieh na roh jih, tapi syaitan nyan dia itu jahat. Iblih nyan na nafsu jih, lagée ureuëng cit. Ha, na nyang meukawen, na dumpu-dumpu lagée geutanyoe. Teuma rumoh jih hana. Hana, hana peugah rumoh lagée rumoh tanyoe. Iji iduek jupai iduek lam donya nyoe na jatah teumpat duek jih. Ah watée taduek geutanyoe, kan ka hana teumpat jih. Nyang keujeuet lé ureuëng jameun, ah watée geuneuk peugah rumoh, han geupeugah barang-barang gaho. Geujak ngieng tanoh ilée, geujak teumanyong ilée, hana soe jaweueb nyang geutunda ilée, sehingga geupreh uroe-uroe teuteuntu. Ha, nyoe nyang jeuem poh pulan. Pakon? Kan geujak peucaya keupada ata hana tulésan. Na geubeuet. Dumpu na. Mula prang na, nyang meunyoe kon uroe nyan geujak. Iji na uroe nyang neupeugét lé Allah, na saát nyang geupeutreun lé Allah, ka lheueh geupeugah likot. Dalam setiap hari 24 jam ada saát nyang mustajabah, meunyoe tameulakée bak Allah Taala geujok. Uroe nyoe poh padub, singoh poh padub. Nyan nyang muphom ureuëng nyang arif billah. Nyang geutuoh ngieng ngon arah angén. Nyang teungoh taduek-duek ka geupeugah. Ha, ilong pih na, na lôn rumpok keujadian nyan taduek-duek ngon ureuëng tuha. Ha, jadi paih teungoh taduek-duek, teungoh duek i luwa jieb-jieb ié geukheun. Ha. Ho na nunggu nyang tu. Na lôn kiban. Bék taduek inoe jeuet. Ho tajak bu, taduek i dalam. Pakon? Na angén hana göt dipat. Beudah tamong dalam. Lheueh duek i dalam, karena i dalam seuuem. Ha. Tapi seuuem that inoe bu. Nyoe hana treb geupeugah. Ha. That treb geupeugah teubiet lam. Ha, nyoe bék taduek inoe, di blah deh taduek. Pakon? Na gob. Di Minah rupa jih, ya duek awak nyoe. Tanyoe hana deuh taeu, meunyoe bit taduek ka ateueh ulée jih han sakét. Bungéh ilah jin. Ha, nyang keujeuet lé ureuëng lam kitab geupeugah kan haba ureuëng jameun, han jeuet toh iék dalam lungkiek bintéh. Han jeuet toh iék lam lungkiek tanoh cerah. Pakon? Inan adalah teumpat ikubah bahan, ha, aneuk-aneuk jih nan. Ha, bungéh. Ka, tawoe bak thot. Keusambongan keulebihan seulaweuet. Neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam saboh hadis, "Beurangkasoe mantong nyang meuseulaweuet keu lôn sigoe," ha, nyoe hana meucéh uroe Jumat. Uroe Jumat leubeh göt. "Beurangkasoe mantong nyang meuseulaweuet keu lôn sigoe, Nyan geumeuseulaweuet lé Allah, artinya geutamah rahmat keu ureuëng nyan lé Allah 10 boh. Barangkasoe mantong nyang meuseulaweuet keu lôn 10 goe, geumeuseulaweuet keu ureuëng nyan lé Allah Taala 100. Barangkasoe mantong nyang meuseulaweuet keu lôn 100, maka ureuëng nyan akan geumeuseulaweuet keu ureuëng nyan lé Allah Taala, artinya geubri rahmat lé Allah Taala keu ureuëng nyang meuseulaweuet 100, 1000. Dan barangkasoe mantong nyang meuseulaweuet keu lôn 1000, niscaya geupeuhareuem lé Allah Taala tuboh ureuëng meuseulaweuet 1000 goe di ateueh apui nuraka. Wa sabbatahu bil qauli sabit, dan akan geupeuteutap lé Allah Taala iman. Pajan? Pada keutika udeb di dunia, wa fil akhirah, dan di nanggroe akhi, indal mas'alati, di keutika beurmasalah. Ha, wa sabbata bil qauli sabit. Teuh, perkataan nyang teutap, nyang seubut dengan selama-lamanya. Ha, perkataan nyang beumeudarah gapah. Tiada lain kecuali kalimat la ilah. Ha, nyan la ilaha illallah lam meudarah gapah kan? Ka ngon jai takheun ngu. Meunyoe kheun sigoe jeuet. Tapi buet beulagée la ilaha illallah. Meunyoe akai meumasalah, buet teuh kon lagée la ilaha illallah, nyan hana kon kai 500, 700, 1000, 2000, 3000, 10000, 100000. Beu sijuta goe takheun hana faedah. Iji barô meufaedah, beumuphom maté takheun. La ilaha illallah. Na arti di, na maksud. Iakui lé até. Nyang ka jeuet teumeuratéb lé geutanyoe bék lalé até, bék meuka-meukheun, kon meujai-jai kheun nyoe. Meupeubeutôi-beutôi bak bacaan supaya ngat teugambarkan dalam até. Jadi, meunyoe takheun tajam-tajam geutanyoe hana makrifah deungon kalimat, han teuingat teuh. Barô teuingat nyang takheun ngon peurasaan. Karena lidah tanyoe anggota juga nyang geuyue ibadat, maka perbanyaklah menyebut nama Allah. Apapun boleh. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Beuna meusiribèe goe. Ha, nyata nyan kan lôn yue kheun di watèe 1000 goe istighfar. Meunyoe ureuëng droeneuh ureuëng jak beuet uroe Minggu bak ayah, ka barô jih ka geupeugah. Watèe lôn mantong ibu salam. Mantong gadih-gadih lôn mantong nyan. Ha. Ka lôn deungoe mantong nyan. Hai ayah nan seumeubeuet lam musala. Kon musala uroe nyoe. Nan seumeubeuet bak balè hamé. Ilôn bilék yue bak amplam. Teuma beuet bak mi, deuh lôn deungoe. Bahkan geupeubaca ata nyan bak jamaah. Ha, nyan mantong beuet kitab nyoe, phon-phon beuet Ibu Salam, kitab Sirus Salikin. Ha, phon-phon. Jamaah uroe Minggu phon Sirus Salikin. Le bahkan le neubaca i luwa lé ayah ngon neubaca i dalam. Ha, bèk gadoh tanyong-tanyong putra wirid, putra nyoe, putra jih. Na payah tacok ijazah lom. Nyoe meunyo ka geutuléh lam kitab, berarti ijazah secara umum ka geujok. Baca istighfar meusiribèe goe. Keupeue? Sigoe tabaca istighfar nyang lillahi ta'ala karena mengaku tanyoe banyak dosa, maka tetesan nur, saboh titik nur nyan iduek lam até. Berarti iteubiet keujahatan biôk. Man meunyoe le-le takheun iteubiet, iteubiet keuneuk le buet tanyoe barô nyaman ngon keubaikan. Nyoe tanyoe teuntang ibadat sabé ha aman teuh. Nyang mangat tanyoe peue? Bak buet lalé-lalé. Meunyoe duek lam tika musala kan nyan han galak teuh treb-treb. Tapi meunyoe jak u batèe iliek that treuk woe. Taduek ilèe that treuk. Meunyoe bak tika musala, geuh na ureueng picrok teuh. Nyan bak droe teuh, sabab istighfar nyan dumpu-dumpu jih. Ubat, meunyoe ka toe tanyoe ngon Allah, kalau kamu ingin dekat dengan Allah, perbanyakkan istighfar. Kalau kamu ingin dekat dengan Rasulullah, perbanyakkan salawat. Ha, na geubi alamat mandum. Óh lheueh nyan tameuratéb treuk. Ha. Na ureueng tanyong, padum goe teuma tameuratéb, padum goe na nafah neuh. Mah han seb 1000 goe, di dah. 1000 goe di meuratéb. Berarti meunyoe meuratéb 1000 goe, nafah 1000 boh mantong. Laén meuté ju deh. Geubi nafah keu geutanyoe beuputa ulang ata tasot. Geubi nafah keu geutanyoe lé Allah Taala siuroe simalam 104.000 boh oksigen percuma geujok lé Allah. Nyan hana blong. Hana geupeubloe lé Allah, cuman geupeugah, "Wa'budullah." Kaseumah Lôn. Lôn nyang bi nafah keu kah, bék kaseumah Iblih. Peue treuk makna seumah? Kapeubuet ata Lôn yue, kakeubah ata yue lé Iblih. Nyan nyang neupeugah lé Allah. Meunyoe hana ék taibadat geutanyoe, cok boh musabah meuratéb. Saboh nafah, saboh la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nyan nafah ukuran normal nyan. Nyan lagée nyan cara takheun. Lam siuroe simalam, 24 jeuem. Dalam masa 24 jeuem, Allah bri rahmat nyang paleng lagak di antara nikmat peue laén adalah nafah. Nafah tanyoe siuroe simalam 124 ribée boh. Soe bileueng, meunyo hana patéh neubileueng keudroe neuh. Kiban dan patéh meunyo hana tabileueng. Mai droe neubiya ka lheueh neubileueng. Ilôn hana reuncana kubileueng lé. Pakon? Karena ka lheueh meutuléh lam kitab. Lôn patéh keu ata nyang neupeugah lé para ulama-ulama, nyang ka lheueh neupeugah lé aulia-aulia. Na ureuëng han peucaya, nyang han peucaya boh mita buet bileueng. Man kiban cara tabileueng teungeut, pakai aréh, pakai ngon, gantoe-gantoe éh. Ha, titarék phon beumeusigoe. Satu, dua, tiga. Tarék ju. Ha, bileueng ju, bloe boh musabah tiep-tiep nyang na. Bèk salah enteuk. Ha. Tiga sigoe. Nyan ata nyang paneuk, nyan ureuëng kheun Allah, Allah nyan tho. Ureuëng nyang ka peulajaran até dan geumudeb ka lagée nyan. Cara ibadat ka lagée nyan. Nyang tanyoe kon taék glah keudroe teuh. Ha, nyang glah nyan ék-ék treun. Teuka han sép nilai treun di siat. Ha, tapi meunyoe teukeudi sép nilai nyan ék keudroe. Ha, meunyoe teukeudi ureuëng seuawam-awam nyan, ureuëng mantong hana geutueng saoe, sép muphom tan. Islam, Islam, tapi teutangieng mualaf. Ha, mualaf jadi-jadian. Nyan cara peutaubat ureuëng nyan, peubeuet, peubeutôi akhlak, óh lheueh nyan paksa untuk ibadat, cit cukup brat ju untuk seumayang. Nyan paksa meuratéb beubeutôi. Dubna le lawan masa, pakèk masa nyang geujok lé Allah, beu le geutanyoe taakui droe, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Hana jak saho. He, meunyoe teukeudi takheun nyan aju-aju, han tarumpok mita teupeu beugi, nyan keuh nyang idong masalah. Ka han tarumpok, nyoe taci pakèk. Beubeutôi beunai seumayang, taduek bak teumpat nyang sunyi, tapeuubat droe teuh deungon la ilaha illallah. He, bèk meuka-meukheun. Bèk illallah, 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 illallah. Mantong tadeungoe that. Hana pih meutuléh lam kitab. Na ka seulama neubeuet. Geulantoe rateb kheun. Illallah, illallah, peue treuk man it nyan? Illallah na. Dah hanjeuet peupisah. Kecuali Allah, kecuali Allah, kecuali Allah. Peue treuk teuma kecuali nyan? Ha, bèk boh-boh tikhan. Makanya itu bu, geuyue meuratéb dalam keadaan sadar. Beusadar dalam meuratéb. Sadar babah, sadar akal, sadar anggota, sadar até. Até juga la ilaha illallah, babah la ilaha illallah. Ikat bak jamok, han geutai. Pakon? Geutanyoe nyang na bak geutanyoe, gata nyan kan gara-gara céh-céh ka. Kita nonton sinetron, hana gota thèe ikat jamok. Ka ipo jamok-jamok, karu darah-darah até ija, ba ka kumong sapai teuh, alah hai jamok ka rumpok kap ku. Teubli aneuk mata nyan lahé até-até teuh, até reklame sakét até that teumpat peugah. Bungéh teuh. Bungéh teuh pakon, khusyuk. Meunyo na aneuk miet teungoh jipeugah haba, di sampéng, "Hai, keudeh u luwa lé ka peugah haba." Ha, han deuh tadeungoe sapeue pih. Sang-sang kan tapike teungoh geupeutalikin lé ureueng. Padahai han deuh ata nyang dipi. Meunyo na ureueng peugah haba di sampéng, tapeuraya su, sabab han deuh su. Nyan bèk meunan, eh. Nyan gara-gara até tanyoe jiôh deungon Allah. Lé ureueng nyang meuseulaweuet siribèe goe, ha, nyan geupeuseulamat di Allah Taala di dunia dan akhirat. Artinya geutanyoe teutap udép tanyoe meunyo ék tameuseulaweuet 100 goe. Man kiban cara meuseulaweuet 100 goe, takheun seulaweuet paneuk ilée phon. Dang-dang theb, nyan theb watée tanyoe kan gara-gara le takheun. Hana beureukat watée teuh. Ureuëng laén kan sadub theb jeuem ngon geutanyoe. Rumpok goe. Tanyoe le abéh watée ngon sia-sia. Hai meunyoe teukeudi tabeuet bak jilid lhée teuh. Kitab nyoe beuet bak jilid lhée. Watée ka geupeugah bab até, cara mujahadah, bahkan sigohlom geupeugah mujahadah, keusimpulan ureuëng meurunoe ileumé syariat, tajak beuet ileumé fiqah, ngat tatong ibadat, ngat sah hubungan tanyoe deungon Allah. Tabeuet ileumé makrifat, ileumé tauhid. Ngat trok bak até tanyoe nyang bahwa taibadat keu Allah karena peurintah Allah Taala. Óh lheueh nyan ngat tajaga nilai-nilai ibadah geutanyoe nyang geuyue beuet ileumé tarikah. Allah, Allah, Allah lam até. Nyan keu soe Allah, Allah nyan? Allah, Allah lam até nyan, nyan keu ureuëng nyang jiwa geuh nyan leubeh condrong untuk ibadat. Jak maksiet, teuh maksiet, boh-boh watée ka hana ibadat. Nyan meunyoe paih-paih ngon sagai. Nyan paih ngon. Man biar tak tanyoe hanjeuet nyan keu rasa meuseulatit Allah. Takheun-kheun ju. Ha, teuma hana jeuet keu ubat goe, kadang leubeh dosi. Ha, meuteuk teukeudi, hai meunyoe teukeudi lé geutanyoe ureuëng nyang makam jih, nyang geupeugah latifah, ha? Latifah Rabbaniyah, latifah nyang tujoh, ha? Peue lé latifah? Kon na ureuëng, tanyoe kon na ureuëng ka? Ho neujak, keunoe jak bak teumuda latifah that. Kai latifah nyan. Latifah até. Peue treuk lé latifah? Sesuatu yang halus, yang tidak bisa dilihat, tidak bisa diraba, dia tidak bisa dirasa, dia itu punya perasaan. Ha, na tujoh macam. Amarah, lawamah, mulhamah, mutmainnah, radiyah, mardiyah, mukammalah. Ha, nyoe tujoh boh tingkatan. Ureuëng amarah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang putra untuk cuci utak. Ha, peugadôh perkataan sia-sia beurukon. Peuhabéh masa nyang salah beurukon. Ha, baca ata nyang beutrok bak até. Han tatong arti hana masalah, nyang penting beuna lam até. Lagée ikheun lé babah, meunan ikheun lé até. Hanjeuet beutôi bak até salah bak babah. Sabab itanyoe udeb dalam kalangan ramé-ramé. Meunyoe teukeudi salah ipeugah lé babah beutôi bak até, bak droe teuh beutôi, bak ureuëng teungoh ipeugah lé gob ki. Hai keupeue jak peugah? Hai ka salah. Han geubi tanyoe udeb lam fitnah, han geujok. Bèk tacok keusimpulan lé geutanyoe nyan. Óh lheueh nyan lom, ka trok bak lawamah. Nyan, kiban lawamah, rindu ibadah, tetapi kadang-kadang masih terjatuh dalam maksiat. Tanyoe ka ék tajaga watée seumayang, ka ék tajaga watée puasa sunat. Tapi meunyoe salah-salah alamat, bri gen deucit. Hai na meunoe lam até tanyoe peue kupuasa peue bék. Ha, na ureuëng nyang lakée seudeukah tanyoe peue kujok peue bék. Nyang seubeutôi jih geuyue, maka peue that tanyoe peue kujok peue bék. Ha, nyan na jiwa-jiwa cit nyang modern-modern nyan. Nyan geukheun lawamah ataupun, ha, nyan lawamah. I ateueh lawamah mulhamah. Mulhamah condrong sudah sangat dekat dengan ibadat. Hana lé payah that ureuëng pakat. Ha, meunyoe lawamah, nyan beuna ureuëng pakat berarti meunyoe. Meunyoe hana ureuëng pakat, tapeubuet maksiat hana cit, tapi taduek keudroe tina bak thot. Meunyoe paih keu imum, agak taikot jih. Meunurot agen nyoe, meunurot ureuëng pakat, meunurot judul. Meunyoe mulhamah, nyan tanyoe hana that tapeureumeun lé keu judul nyoe judul jih. Tetapi di saat hana ureuëng tigon jiwa tanyoe, hana ureuëng paksa tanyoe, nyan hai geuhon badan teuh. Nyan ratib tanyoe Allah, Allah, Allah. Ha. Óh lheueh nyan kareuna lé geutanyoe cit hana ingin watée nyoe paneuk-paneuk. Nyan hase ngon kheun-kheun mantong. Bèk teuka aneuk teh droeneuh. Ha, woe rumoh cok bak tabah nyoe kutéh ata bunoe tiga. Huwa, huwa, huwa. Iwoe aneuk ni dayah, hum, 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 hum. Ipike droen teungoh na tasreh. Ha, huwa, huma, hum. Ha. Ka. Nyan artinya meringkaskan, kita sudah paham huwa itu kembalinya kepada Allah. Nyan huwa ngon babah Allah berarti. Ha, bèk na simak nan teungoh kaji nyan ilèe. Ka. Singoh uroe kiamat, 'oh watèe geutanyoe ka geusidang bak uroe kiamat, ka bermasalah, maka salawat itu akan datang sebagai pembela. Wa adkhalahu jannah. Insya Allah, meunyoe tanyoe tameuseulaweuet jai-jai, akan dekat dengan kebaikan. Meunyoe peunoh deungon keubaikan watèe nyang na bak geutanyoe, berarti jiôh tanyoe ngon insya Allah, sigoe treuk meunyoe geuridha lé Allah tanyoe jeuet keu asoe syeuruga. Payah taminta asoe syeuruga, hase geujok lé ureueng. Meunyoe ureueng laén pih payah minta. Na ureueng peugah, jeuet tamong syeuruga rupa jih mudah. Asai na geutanyoe nyan dalam até ureueng, nyan tamong syeuruga aju. Na lagèe video lé nyoe lé soe peugah haba. Na bak Facebook ipeuleumah lé ureueng. Hantom tadeungoe pih ureueng peugah haba lagèe meunan. Tapi ka geupeugah. Man pakon geupeugah, hom geuh nyan. Man na ureueng patéh, jai that ureueng deungoe. Geupatéh ngon hana patéh, pih hana teupeue. Beurang gasoe mantong nyang na nan tanyoe, adak hana seumayang, that hana teupeue. Ha, nyang penting na nan geutanyoe. Lam até ureueng jok tarekat. Insya Allah, uroe kiamat hana payah tutoe siratal beutôi. Hana payah tutoe siratal mustaqim, tapi payah mé tutoe peudada. Mé tutoe siratal mustaqim hana dong aja. Ha, ataupun tutoe nalan, nah. Ha. Meututoe raya hanjeuet tajak, tutoe nyan teuh. Ha. Nyan keuh nyan. Ureueng 'oh watèe akhé donya peureulèe tamong syeuruga bèk na amal adak jeuet beutamong ju. Mandum ureueng keupingin lagèe nyan. Maka di saat geutanyoe han ék tapeuhabéh masa untuk tameurunoe ileumèe agama, nyan rusak nyan. Meunyoe ureueng ban trok geuaju gobnyan beukeuramat, ban trok gobnyan barô geujak beuet dua lhèe uroe, hawa gobnyan beujeuet keu aulia, beubahaya. Insya Allah ibantu lé Iblih. Iblih cit buet peugrob-grob ureueng jih. Iblih buet tukang peungeut manusia. Soe asai peungeut, peungeut ju. Ha, barangkasoe asai peungeut. Nyang asai peungeut, peungeut. Meunyoe memang han asai peungeut, ureueng rayeuk-rayeuk ataupun ureueng nyang ka kuat-kuat, bahkan murid-murid gobnyan, cit para wali-wali Allah, ka keuh han ék ipeungeut Syekh Balaam. Han ék idayah Syekh Barsisa. Ha, han ék. Pakon han ék? Karena ureueng ka rayeuk-rayeuk. Rayeuk ureueng, rayeuk jin. Ubeuet ureueng, ubeuet jin. Meunyoe ureueng lagèe jin, hana payah jin lé. Eh kan, sidroe keu jin ka. Ha, makanya hana payah peureumeun lé. Dah? Laén ureueng, laén masa. Balaam ureueng nyang na bak masa Nabi Musa. Bahkan pangkat gobnyan nabi, nabi gobnyan dalam wilayah droe geuh. Balaam salah sidroe ureueng nyang jeuet lapor bak Allah Taala apa saja. Meunyoe bak masa ureueng nyan nabi, meunyoe bak umat Nabi Muhammad geukheun aulia ghus. Ha, artinya orang menamakan ghus. Apa itu ghus? Permintaannya pada Allah. Meusé tanyoe tapeugah, "Teungku neumeudoa that keu lôn, putra lôn meudoa reuh. Ilôn kan pulan-pulan, pulen-pulen neumeudoa droeneuh." Nyan lagèe tayue meunan geukheun lillahi ta'ala, gobnyan geubantu, lagèe geupeugah meunan trok. Nyan ghus. Jadi Balaam lagèe nyan gobnyan ngon Allah Taala. Watèe geupeugah, watèe geumeudoa nyan, meunyoe geulakèe ujeuen laôt lam minèt rhot. Nyan geupeugah kaseb, "Ya Allah, meukhai piôh." Kon geuatô Allah. Allah Taala Raja nyang adil, luhul adlu jalla, ha, Allah Taala geupreh laporan hamba. Kiban nyang tapeugah. Dan nyang geupeucaya lé Allah Taala ureueng nyang dekat dengan Allah. Teutapi lé Balaam 'oh watèe dudoe teujeubak. Ha, deungon paksaan awak jabarin. Ha, iyue meudoa, ha, iyue meudoa keu tanyoe payah talakèe doa, bèk gara-gara tanyoe ka toe deungon Allah Taala tapike ka seulamat gohlom. Kalau seandainya dengan engkau dekat dengan Allah, dengan berzikir, dengan ini dan itu, gata tayakin droe ka toe that ngon Allah, sehingga gata han sisat lé, paki Balaam. Paki Barsisa. Ha. Paki ureueng nyang laén-laén. Bahkan lé Abu Lahab keu Nabi aneuk keumuen. Abu Lahab pun hana brok that akai. Tapi karena geumeungon ngon Abu Jahai, Abu Jahai si ingkar habéh dengan Rasulullah. Ha, geucuci utak, Abu Jahai ka ureueng bangai. Meunyoe gobnyan ureueng bangai, hase geupimpin ureueng. Ureueng carông hase geupeubangai lé Abu Jahai, berarti kan brat carông geuh. Ha, nyan keuh nyang geukheun jahiliyah. Meunyoe Syekh Barsisa, lé Syekh Balaam, gobnyan dudoe teusuet lidah. Karena geuyue meudoa, "Ya Allah Taala, beutalo Musa beumeunang Jabarin." Tiga dua ga geupeuseulamat lidah gobnyan lé Allah. Roh geumbalek, teugeuneuek kheun, "Ya Allah, beutalo Musa," roh meukheun, "Ya Allah, beumeunang Musa." Dua ga geumeudoa, "Ya Allah, beumeunang Musa," ya yue kheun beutalo Musa. Dudoe peurintah Allah Taala bak malaikat, meunyoe bit ipaksa, hana mungken meunyoe jih meulakée, hana lôn jok, seucara janji lôn deungon hamba, ha, walaupun nyan mandum mata lôn, tapi lôn hana lôn ingkar janji, neupeugah lé Allah. Hai malaikat, meunyoe bit ipaksa, meudoa beutalo Musa, tasuet lidah jih bak rumpok kheun. Geupaksa, padahai dua ga nyang ka seulamat. Kali keulhée, "Ya Allah," berarti ka brit reuncana keuneuk meudoa, ka geupaksa droe geuh. Geuneuk kheun beutalo Musa. Geumat lidah lé malaikat, geurintak, teusuet inoe. Geumat lidah asée. Hanjeuet geupeugah balek ka meulolo. Adak geupeugah, lôn hana geutueng lé, lé Allah ka geupeucat. Jadi, pakriban, meunoe mantong. Ata ka lagée nyoe, ka keuh. Tapeusigoe ju keudeh. Neuwoe u gampông, neupeusapat ubé na ureueng inong nyang dara-dara, nyang tari-tari, neumé bak lapangan, neupinah bajée bandum. Ha, bék tinggai meusiôn beuneung bak badan, watée trok pasukan Nabi Musa, yue jak-jak nyang lapangan. Maka digoda dengan perempuan. Nyan keuh watée nyan Allah Taala geupeutreun geulanteue geutak ureueng saboh lapangan. Ha, teuntra-teuntra Nabi Musa nyang kong-kong iman, seutôt Nabi Musa teubiet. Nabi Musa geuteubiet lé malaikat. Peurintah Allah Taala meulalui malaikat teubiet. Ureueng nyang mantong meuiman nyang seulamat teubiet. Nyang ka teujeubak deungon nafsu syahwat ka tinggai inan, teugeupeutrön geulanteue geutak lé Allah. Ha. Meunyoe nyan Balaam, meunyoe Barsisa adalah orang yang ingin, ha, nyang keujeuet nyan meunoe, bék ibadat hawa teuék glah. Ék glah nam janjan. Nyang peuék glah nyan ureueng muphom. Meunyoe teukeudi geuneuk peuék lé Allah Taala, cit na cara. Ha? Hanjeuet nyoe takarat-karat meuibadat ju beusama lagée ureueng nyan. Lé Syekh Barsisa hawa geuh geuneuk ibadat lagée Iblih. Geuh hana geuturi Iblih. Ibadat Iblih duek bak saboh seumeujid nyang biasa geuwirid lé Syekh Barsisa. Hai buka puasa. 7 uroe, 7 malam iduek hai buka puasa. Ipakek bajée lé Iblih ngon bajée lagak, hi ureueng hebat. I Syekh Barsisa nyang maghrib geubuka puasa. Teungoh beungoh geupuasa lom. Malam gobnyan na geuéh siat. Watée geuibadat geuéh siat, até ka hék geuh that. Até jaga teungeut geungieng ilikot, na jamé ilikot nyang iktikaf lam seumeujid nyan, hana ibeudôh. Meu-ié seumayang hana gadôh, hai meuitueng tan. Ha. Tapi gobnyan tertipu dengan pandangan. Gobnyan cemburu, ingin lebih baik. Hana geuteupeue gobnyan Iblih. Hai geutheun lé até, até geubuka, até geujok makanan, hai pajoh, jok ié, hai pajoh, hai beuraba beh. Ikira-kira lé Iblih ka meupeungaroh, nyoe ka iteumé. Ipreh teumayang lom, geujaweueb, ijaweueb lé Iblih. Pakon lé droe hana buka puasa, han lôn jeuet pajoh lé makanan. Han lôn jeuet lé jieb minuman, lôn preh pajan trok ajai sagai. Tapi alhamdulillah Allah Taala geubri keukuatan keu lôn. Ka ipeugah haba i Teungku. Teungku Iblih, ya. Jadi nyoe bagi, ha, nyang keu lagée nyoe ilôn udeb lôn. Berpindah-pindah di saboh seumeujid ke saboh seumeujid. Pakriban cara lé beu-ék taibadat lagée droeneuh. Nyan barô ék neuibadat lagée lôn. Nyang ka jeuet jih nyang kon, meunyoe beutôi ata, meunyoe teukeudi ata nyan kon, teutap ipeurunoe ata salah. Igat nyan hawa geuh nyang göt, tapi meulalui ata salah. Untuk na péng haleue 1 miliar, pajoh hareuem lé siribée. Ha? Ha, pancéng ngon péng riba. Ngat le, ataupun cok ata gob. Ipeugah lé Iblih, "Droeneuh, ilôn awai lôn peubuet salah raya-raya that. Dub na salah, ubé na salah lam donya nyoe, lôn ka lôn kupeubuet mandum. Ha, lôn poh gob ka lheueh. Ha, tanyoe teuka lheueh tapoh gob, tateupeue droe desya rayeuk nyang kareuna nyan han geubi lé Allah. Nyan keunan sadar geutanyoe untuk ibadat. Oh, ilôn han kujeuet nyang geuheuet. Ilôn nyang lagèe nyan hana payah. Na meuzina. Hai. Jieb minuman. Ha, nyan nyang phui. Nyan hana meudalée ngon gob, neubloe minuman saboh kacan jieb ju. Hana mungken lôn jieb minuman nyoe ureueng mandum turi lôn. Malèe lôn. Neujak bak teumpat nyang hana ureueng eu, nyang hana turi droen. Óh watèe lheueh geucok minuman geupeugah dalam cerita, dalam sejarah, cok minuman geujieb, kareuna hantom geujieb, mumang gobnyan. Watèe mumang, óh lheueh nyan gobnyan ibeudôh Iblih hidayah aju. Geumeuzina ngon ureueng meukat minuman, dudoe trok lakoe, cok lakoe nyan poh. Leungkaplah sudah. Óh watèe dudoe iteupeue lé raja, iteupeue lé ureueng. Ka iteupeue lé raja, diikat gobnyan isula. Hukuman maté. Watèe nyan trok Iblih, "Ka bantu ulôn," kheun gobnyan, "Gèt, lôn Tuhan." Ka peugah lôn Tuhan, kuplôh ka. Ha. Jadi, meunyoe na ureueng peugah bak geutanyoe cara untuk ibadat nyang beutôi meulalui ata salah, nyan bèk neupatéh. Hai ta contoh lagèe lawét nyoe, na ureueng dum jak tanyong bak lôn. Nyan kutu'oh peugah kareuna na ureueng tanyong. Geutelepon, geu-WA, dum bak lôn aneuk manyak geuteumanyong, meunyoe bak ureueng chik-chik kon brat lom. Ataupun bak ureueng laén kadang han geujeuet tanyong sabab chik. Geuyue bak geutanyong bak lôn nyang aneuk miet. Abiya meuteukeudi tacok péng bank nyan tajak haji jeuet. Nyan gèt kah? Hai jak haji kan gèt. Man cok nyan meunyo riba bagi. Ma han geupeuamphon lé Allah Taala. Hana geuyue ibadat ngon ata hareuem. Geuyue ibadat biet-biet. Hana geuyue paksa bak lawan Allah. Man trok keudeh talakèe meu'ah, ka teuntèe geupeumeu'ah. Óh lheueh nyan na ureueng meuteumeunoe, ilôn lôn cok péng nyan, ngat jeuet lôn meuseudeukah. Geupuka useuha deungon péng riba, watèe ka le hareuta reuncana geuneuk bi bu ureueng gasien ngon aneuk ya. Bi bu ureueng gasien yatim beutôi gèt. Ata geuyue lam agama, tapi meunyo ngon hareuem na idin? Hana. Ha, ék jeuet lagèe nyan? Han, iji nyang han-han ti. Ha, mantong na cara laén dum untuk bisa berbuat ibadat dengan normal. Man ngon ék tapi laku bagi, beu le seulaweuet. Dan seulaweuet nyan kon ék nan tok. Waja'athu salatahu, akan datanglah salawatnya, akan datang ianya salawat akannya seseorang. Pajan trok seulaweuet, waja'athu salawatuhu, salatuhu, akan datang akannya seorang oleh salawatnya. Pajan? Keuteungoh uroe kiamat. Ala nuri alayya nurun. Akan datang salawatnya seseorang di atasku di sini, yaitu di dunia. Nanti pada hari kiamat akan Allah Taala balaskan cahaya pada uroe di ateueh tutoe Siratal Mustaqim yang cukup lama perjalanannya, lebih kurang 500-an tahun. Wa atahullahu bikulli salatin, dan akan geujok lé Allah Taala dengan tiep-tiep seulaweuet. Sallaha, ha, nyang kai tameuseulaweuet keu Nabi, qasran fil jannah. Nyan lheueh lewat bak tutoe Siratal Mustaqim. Ha, nyang tameuseulaweuet, tengok siribèe-siribèe, le-le tameuseulaweuet. Beubeutôi-beutôi, beulillahi ta'ala, beukareuna tapeurayeuk Rasulullah. Ha, insya Allah ta'ala mudah. Ha, nyan tinggai uroe kiamat, meunyo ka trok lam syeuruga, ka glah bak neuraka, tamong syeuruga. Geubi sungai dalam syeuruga. Kasran. Kon sungai tok, kasran nyan istana mahligai. Mandum na le geubi, kalla zalika au katura. Le tameuseulaweuet, le geujok, dit tameuseulaweuet, dit geujok. Ka. Oh, hana kubaca lé keudeh u luwa nyan. Ka taboh makna bak hadih nyan ju. Nyan meunyoe neulop ka blah hadih ka leumboi 86 ka trok bak kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam lom. Hana meurumpok kheun Jawoe, ha? Ha, neukheun ju keudroe nyoe. Man kiban cara tameuseulaweuet? Ya, lam kurong bak leumboi 86. Allahumma salli ala, Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa nabika. wa rasulikan nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ha. Artinya engkau, apa ya? Simpul akan dia satu bilangan, yakni maka engkau ulang-ulang yang demikian itu hingga sampai bilangannya. Nah, padum le go nyan lagée nyan takheun nyan ka leungkap. Nah, insya Allah Taala nyan lagée nyan ka leungkap. Ha, bertanya para sahabat, "Ya Rasulullah, kiban teuma cara kamoe baca seulaweuet keu droeneuh?" Ha. "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam," dengan katanya, "betapa mengucap salawat atasmu, kiban cara kamoe meuseulaweuet?" Neujaweueb Nabi, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi." Nyang ka hana lé tatamah wa alihi ka? Wa alihi wa sahbihi wa sallam. Meunyoe teukeudi tatamah inan, nyan leubeh lah, leubeh lagak. Ha, nyan Ummi Yub nyan dalam kurung ka neupeugah lé Imam Al-Ghazali. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, jika engkau kata, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, salatan takunu laka ridha'a wa li haqqihi ada'a." Apa dua? Hana deuh jeuem, poh padum? Poh 4? Ka seb lom? Oh, bi habéh seulaweuet nyan. Ha, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammadin salatan takunu laka ridha'a wa li haqqihi ada'a wa atihil wasilata wa ba'athul maqamal mahmud alladzi wa'adtahu wa ajzihi anna ma huwa ahlihi, ma huwa ahluhu, wajzihi afdalu ma jazaita nabiyyana an ummatihi, wa sallallahu wa sallama, wa sallama alaihi wa ala jami'i ikhwanihi minan nabiyina was shalihin, ya arhamar rahimin. Nyan seulaweuet nyang geubaca lé Imam Ghazali. Ha, Imam Ghazali nyan lafaz seulaweuet nyang neususon lé Imam Al-Ghazali. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammadin salatan takunu laka ridha wa li haqqihi ada wa atil wasilata wa ba'su maqamal mahmud alladzi wa'adtahu wajzi anna ma huwa ahluhu wajzihi afdala, wajzihi afdala ma jazaita nabiyyana an ummatihi wa salla wa sallama wa salla wa sallama wa salli wa sallama alaihi wa ala jami'i ikhwanihi minan nabiyyin wa siddiqin, minan nabiyina wa shalihin, ya arhamar rahimin. Maka engkau ucap salawat ini tujuh kali, maka sesungguhnya kata setengah ulama, barang siapa mengucap akan dia di dalam 7 hari, di dalam 7 hari Jumat, pada tiap-tiap hari Jumat tujuh kali, niscaya wajib baginya disyafaatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat. Ha, nyoe uroe nyoe uroe Jumat ke? Ha, baca aju tujoh goe uroe nyoe lé. Ha, ulôn Jumat ukeue baca tujoh goe. Jumat ukeue lom tujoh goe, tujoh goe Jumat, tujoh tujoh. Ha, geupeugah lé para ulama-ulama, bék tateuntang, bék tateuntang Allah, bék talawan Allah, bék talawan Nabi Muhammad. Tiep Jumat, tiep uroe Jumat tabaca tujoh goe, nyoe tageupeugah nyoe. Hana pajek, hana meucéh treb-treb that. Tujoh goe Jumat nyan paleng ku. Ha, di teungoh uroe kiamat tanyoe meurumpok ngon Nabi geubri syafaat. Meunyoe tatem baca tiep Jumat, tujoh goe tiep Jumat, tujoh goe bahkan leubeh, nyan takeubah paleng kureueng. Maka balasan Allah Taala teuntée leubeh rayeuk. Wallahu a'lam. Aja nyang ilée. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.